Halo Ibu Hebat. Saya calon apoteker. Hari ini, kita akan bahas cara aman mengatasi flu, batuk, dan demam saat hamil. Pertama dan paling penting, selalu konsultasi ke dokter atau bidan sebelum minum obat apapun. Kondisi ibu dan janin itu unik, jadi perlu penanganan yang tepat. Untuk demam dan sakit kepala, paracetamol umumnya dianggap paling aman. Untuk batuk, pilih obat batuk hitam, OBH, yang kandungannya sederhana. Untuk radang tenggorokan, obat kumur povidone bisa membantu. Hindari obat yang mengandung aspirin dan ibuprofen. Ya, Bu. Karena berisiko pada kehamilan, terutama di trimester ketiga. Utamakan cara alami seperti istirahat dan banyak minum air hangat. Untuk info lebih lanjut, tanyakan langsung pada apoteker Anda. Salam sehat.